Agrup alas 12:45, itinapalabas aparbangon. May sa vehicular accident tinapasamak iti National Highway, Barangay Mabilbila Sur, Ili iti Santa. At dinudtang nakaimbulbaran, iti northbound public utility bus, particular iti Chona Patrick Liner. Aminaneho ni Sammy Casil i Guillermo. Talupulukit inem ti tawen na, nga agnay ti Barangay Libertad, Abulog, Cagayan. Ken may nga tricycle driver nga minanehomet ni Marisa Soria i Bringas. Talupulukit talo ti tawen na. Ken dagiti nakalugan, ani Jamaica Carpio i Barnatya. Sanga pulukit siyam ti tawen na, nga agnay di tinadakamat metlang nga barangay. Ken ni Jean Beth Borge i Villanueva. Sanga pulukit siyam ti tawen na, nga agnay ti Barangay Manueva. Itimit lang na sa unga ili. Segundo investigasyon dagiti pan nakabagit tilinteg. Agda mga daldalya sa atin iti na sa unga bus. Iti dalan na nga agturong iti Manila. Idinta agpidot ti pasaheros iti nakapasamakan ti insidente. Ketitan nga dinungpar iti tricycle. Iti likod iti bus. Arason nga nakadundunuran dagiti talo a babae. Segundo din nakapatang kong pamilyada, conscious damit ken adalabas ikwati ropa kada ko nga nadonor. Na-CT scan damit kada kwan, your oray lang DJ sa result nan, kan manyat ti kwan isunto ti pagpapatangan da, iti pamilya ti biktima, kan ti driver ti bus. Pinasanggitan pa ni Major Guerrero, nga daan ti impluensya ti arak, dagiti talo a babae, na itaray nga insigida dagitoy. Iti kasitgan abalay pagagasan ti ili abantay, para iti nanay apan nakatanimda. Sigun ti kwan ti driver, in-overtake na dito tricycle and the single motor, tapos idi adag para dito yan ti Phoenix gasoline station, siyempre in sardeng na in paigid na kay tagpidot nga ti pasaheros doon kay eksakto may nga nalbag di likodan ng DJ bus, so diyan nakita nga DJ na idong permit na di tricycle. Basar med iti pamarita nga insawang iti nagmaneho iti bus ani Casil. Nakiktot idin tamakangeg iti napigsa nga uni nga nagkapo iti iman maneho na. Ditapi nga nakunana nga oray iso iti nadungpar ket addalat ta paglabsingan da. Depende lang iti rumor nga investigasyon dagiti kapulisan. May kap ako ng pasahero sir, biglang may tumumbok sa likuran. Ay nagulat na lang kami Hindi naman namin nakalain na tricycle pala yun. Hinihintay pa lang sir. Depende yung usapan mamaya sir kasi inaalam pa yung resulta sa ospital kung anong nangyari sa pasyente. Awan pa iti formal nga nagpapatangan dagiti ag sinumbangin nga partido. Ditangon orayan da dagiti mangitorturong iti Chona Patrick Liner. Tapno indan pagsasaritaan. Ryan Pardo, Core TV News.